Ki na Mamwiya, na mi lumelisa bana ba sikolo ba ka, ba Silozi, kwa hae koo. Mi fa ni tile kwa ku to bulela ka za examination based contact session. Kona kuli mo mu swanela ku talima fo, mu talime lika za mina kaufela mwa mabutulo a mina. Mi sina mu bona date ye ñozwi fo, ha ni na ku ipulaisa ku i bulela, kono mina se ni ka bulela kaufela, mu swanela ku si shimba kapa ku si tokomela. Sina ha ni bulezi kale, libizo la ka ki na Mufumahali Mwiya Anna, mwa Silozi lu bulela kuli ki bo Mamwiya, mi nombolo ki ya 0812021395. Kaufela ba ba ni teeleza mwa kona ku bona namba ya ka yeo, mi haiba mu na ni butata kaufela, ibe mwa tatubo kapa mwa musebezi, mwa kona ku ni lizeza, kapa butata kaufela bo mu na ni bona ku amana ni tuto ya mina ye mu sweli ona silimo se. Mi mwa kona ku ni lizeza fa namba yeo ye inzi fo. Mi ha ni ka kala ni ka li, muhato wa pili, lu ka kala ka za bukanyana ye bizwa mwa Sikuwa kuli ki syllabus ya DPP, DJP, MT 1, Silozi. Kono fo lu ka kalela fo. Mina kaufela bana ba sikolo ba shimbile, bana ba sikolo ba shimbile tuto ye kapa kosi ye ya MT 1 ya Silozi, na mi kupa kuli mu tokomele hahulu ze ni ka bulela kacenu, mi mu li shimbe, mi kamba haiba kuli mu na ni pampili fo mu ka ñola ze ni ka bulela kaufela zona, kuli mu si ke mwa siyala tatubo ya mina ye taha. Mi Silozi sa luna se si bizwa kuli Mother Tongue Literacy and Development 1, ni fumananga kuli ba bañwi batu mo ba ezeza, ha mu fita mwa tatubo, ha mu ñoli libizo la tatubo ye mu ñola yeo. Mina ba ba inzi fa silimo sa pili, mu ñole kuli ki silimo sa pili, mu ñole kuli Mother Tongue Literacy and Development 1. Mi ha lu eza makodi a teñi a li DPP stroke DJP, MT 1 Silozi. Kona kodi kamba mwa bulela fa Silo, kona kuli kona kodi ya luna yeo. Mi mwa muhato wa bubeli lu ka bulela mwa milibo ya kosi ya luna ye, kikuli mu kone ku ziba ni ku utwisisa mushobo wa habo mina, ili ona Silozi. Mi mushobo wa habo luna ki Silozi kwa hae ko. Mi mu swanela ku bona kuli buñata bwa mina bana ba sikolo, na sepa kuli silimo se mu iñolisize hahulu, ha ku swana ni silimo se si felile. Mi ni kupa kuli kaufela mina mu tokomele puo ya luna sina mishobo ye miñwi ha ba ituta puo ya bona. Ha ni zibi ko kwa hae kuli kiñi se mu pihelezi ku no shimba Sikuwa, inge mu siyala, inge mu kutela lilimo ze ñata-ñata, inge mu siya mushobo wa habo mina o mu kona ku pasa fela hañwi. Mi ni ka bulela kuli ona mushobo wa habo mina, ili ka ku bala, ku ñola mane cwalo ni ze ñwi ze mu ka fumana mwateñi. Mwa bona fo, ki ze ñata ze fumaneha mwa libuka za luna kapa mwa puo ya luna Silozi, ze mu kona ku ituta mwa kosi ya mina ye. Mi kaufela mina na mi kupa hande-nde-nde-nde ka libizo la Mulimu kuli mu tokomele kosi ya mina, sihulu mina ba ba shimbile kosi ye ya pili, kakuli kona mu kala. Mi lika kaufela za kona ku ba butata, kakuli kona mu li kalisa. Cwale na kupa kuli kaufela mina, haiba inge mu fumana butata kaufela mina, kaufela mwa buka mo, kapa mwa mamodulu mo, mu ni lizeze, sina ha ni mi file nombolo ya ka. Mi mwa muhato wa bulalu, lu ka kandeka hanyinyani ka za tatubo. Tatubo yona iñi ki 100, mi kaufela se mu ñola mwa tatubo si ya mwa 100. Mi kuli mu pase hande-nde-nde kuli mu ye mwa sitopa se si taha, mu swanela ku bona kuli mwa fumana 50%. Kona kuli ha mu sa fumani 50%, kona kuli mu ka kutela tuto ya mina yeo. Mi ibe musebezi, ibe tatubo, kona kuli linepo kaufela ki 100 marks. Mi ku pasa ki 50%. Kona kuli ha mu sa ezi lika zeo ze kaufela, ha ku na mo mu ka shimbulukela ku ya mwa kosi ye ñwi, haiba inge mu sa pasi kosi ya mina ye. Mi ni kona ku mu bulelela kuli mu ñole tatubo inge mu itukiselize. Haiba mu si ka eza hande mwa musebezi o mu file, kona kuli mu ka lumelelwa ku ñola hape, ku kutela hape musebezi wa mina, kona mu ka to ñola tatubo. Kona kuli haiba mu siyezi musebezi, ha ku na mo mu ka ñolela tatubo. Kona kuli haiba mu pasize musebezi ni ku to siyala tatubo, kona kuli mu ka kutela hape. Kona lika ze ni bata ku hatiseza kacenu le, mo ze ni ka mi bulelela, bana ba sikolo ba ka ba lateha. Imi muhato wa bune, ha lu taha kwa ku ñola tatubo, balikani ni mizwale, tatubo sina musebezi ni ona ki wa butokwa hahulu. Mi mwa ziba kuli mutu ha iñolisize mwa kosi, u ziba kuli ni swanela ku ñola musebezi pili. Ni sa pasa musebezi pili, cwale kona mu ka itukiseza ku ñola tatubo. Mu swanela ku bona kuli kona mu ka itukiseza ku ñola tatubo. Imi tatubo, sina ha ni bulezi kale, kaufela yona tatubo ye mu ka ñola silimo se ki 100 linepo. Imi ni bulezi kale kuli ku pasa kwanda ku fumana 50%. Haiba inge mu sa i fumani, kona kuli mu ka kutela hape. Imi ku eza sinca, ku kutela sinca musebezi, kona kuli u ka ba o munca, imi tatubo hape i ka ba ye nca. Imi muhato wa buketalizoho, mulao wa butokwa ku mutatubiwa, kona kuli ha mu ñola tatubo ya mina, mu tokomele fa cover page kapa fa pili, fa pampili ya pili, mu ka fumana kuli lu beyanga fateni mulao. Mi mulao wale, mu kone ku u bala, mu bone kapa mutu yo ya setingile pepa ye, u bata sikamañi. Imi kona nto ya butokwa ona yeo, kakuli ba bañwi ha ba sa fumana fela pampili ya tatubo, ki ku kala ku ela ku ñola. Ha mu si ka bala niheba mulao yo inzi fahalimu, kuli mu kone ku teeleza hande-nde-nde-nde. Imi ku alaba lipuzo kaufela kikuli, linepo ki 100 linepo. Imi nako ki ka ba ma hours, 2 hours. Kona kuli tatubo ya mina, mu swanela ku bona kuli mwa ñola luli. Imi mu ñole luli, mu si ka fita kale kwa mafelelezo, kele mu feza. Kakuli ba bañwi ni to fumananga kuli ha ba fezi tatubo. Ba ñola-ñola fela ni ku siya. Ze ñwi lika, ku na ni lipuzo ze ñwi ze mu bona kuli ha mu li utwisisi hande, mwa siya. Imi ha mu li siya, kona kuli linepo ni zona zi ka ba ze nyinyani. Imi mu kone ku bona kuli puzo ni puzo mwa ina fafasi, mwa itokomela, mwa bala, imi mu kone ku fumana kuli haiba mu utwisisi, mwa kona ku shimbulukela ku ye ñwi, mu feze zale ze mu ziba pili, kona mu ka kutela zale ze mu sa zibi, isiñi ku sinya nako fa puzo ye mu sa utwisisi hande, bana ba sikolo ba ka. Imi mulao o muñwi o ni bata ku hatelela hahulu kikuli, ha mu ñola tatubo, mu siye mubamba u li muñwi mwahalaa likalulo za puzo. Sina ka mutala, ha ni ka li, mu to ñola puzo ya 1. Kona kuli 1.1 i na ni nto ya teni fo. Ku na ni puzo ya pili i na ni 1.1, i na ni 1.2. Mi haiba ni 1.2, mu swanela ku siya mubamba mwahali mo, kuli ku bonise hande-nde-nde-nde kuli luli-luli mu siile mubamba. Mu siile mubamba fahali fa, mwa ñola hande-nde-nde ni ku ñola ni ku ñola. Kona kuli mwa siya mubamba fahali fa, kuli ku bonahale hande-nde-nde-nde. Isiñi ku kopanya lika mo zi sa swaneleli. Kona nto ye ni bata ku mi bulelela fa kuli mu eze cwalo. Mi haiba ye ya bubeli ili, u siye mibamba ye mibeli mwahalaa lipuzo. Kona kuli kele mu ñola puzo 1, mu beile mubamba 1.1 ni 1.2. Mu tula mibamba ye mibeli. Mibamba ye mibeli, ku bonisa kuli ye ne li puzo 1, ye se li puzo ya 2. Imi ni bata ku bona ona lika ze ni sweli ku bulela fa mwa tatubo ye taha yeo, kuli mu kone ku ñola hande-nde-nde-nde lika mo zi swanelela. Kakuli ba bañwi mo ba ezezanga, ku kala kwa ki ku ñolelela feela, ha ku na niheba litimana, ha ku na niheba maswayo a ku bala, ha ku na niheba litaku ze tuna. Kona kuli ki ku banga hahulu butata ku ina inge u bala, inge u balulula lika ze ñozwi ze si na niheba makalelo ni mafelelezo. Kona kuli mu swanela ku bona kuli ha mu ñola sika kapa ha mu alaba tatubo ya mina, mu swanela ku bona kuli mwa kala ka makalelo, mubili, mafelelezo. Mutu ha to bala a bone kuli luli mutu yo kona ha kala fa, mutu yo sa inzi fahali fa mubili, mutu yo sa inzi fa mafelelezo. Isiñi ku ñola ku kopanya-kopanya fela lika, kapa ku ñola fela siñolelele, kona taba ye ni bata ku mi bulelela yeo. Imi fa cwale lu ta fa nto ya butokwa, yona ye si tisize kuli ni tahe kwanu. Imi lika zeo ze mu kona ku fumana mwa tatubo ya mina ye taha, mu tokomele hahulu, hulu, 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 hulu mo ni ka bulelela, kuli haiba ha mu utwisisi, sina ni mi file nombolo ya ka, mu ni lizeze. Mi muhato wa busilela wo, mwa Sikuwa lu bulela kuli ki 6, kona kuli ki za butokwa za ku mamela, zeo za butokwa ze mu bata ku mamela ha mu ñola tatubo ya mina. Mi ni ka li bulela hande-nde-nde kuli mu utwisise taluso ya pulelo yeo. Nzila ya ku ba muteelezi sakata ki ku ituta ku teeleza hande. Haiba mu bata kuli mu be muteelezi sakata, Ki mina fo, ki mina bo muluti, mu sweli ku luta bana ba sikolo mwa kilasi ya mina. Mu ka kala cwañi? Mi bana ba sikolo ba mina mu ka ba bulelela cwañi? Kakuli mu swanela ku bona kuli ha mu bulela, banana ba swanela ku teeleza hande-nde-nde-nde kuli ba kone ku nopa seo se mu bata ku ba fa, kapa ku fumana seo se mu bata ku ba fa. Isiñi ku no bulela fela kuli kapa ba fumana ze mu bata ku ba fa kapa ha ba fumani, ha mu bilaeli. Kona kuli, kona lu mi luta kapa ku mi traina kapa ku mu fa tuto ye cwalo inge ye kuli, ni mina ha mu ka yo ba mwa kilasi ya mina, mu kone ku shimba ze ni sweli ku mi bulelela fa, mu yo zi beya mwa kilasi, mi kilasi ya mina yo bonahala hande. Ende ha mu sweli ku bulela mina bo muluti, bana ba sikolo ba swanela ku teeleza. Mi bana ba sikolo ha ba teeleza, ni mina bo muluti mu swanela ku bona kuli luli, luli, luli mwa teeleza. Isiñi ku siya banana inge ba bulela mwa kilasi. Bale ba bañwi, mu ziba kuli mwa kilasi ku na ni banana ba ba ziba hahulu, ku na ni banana ba ba inzi fahali, ku na ni banana ba ba mafelelezo. Kona kuli haiba inge mu sa kuzisi bale ba bañwi kuli bale ba bañwi ba nope-nope, ba bañwi ha ki kuli mwendi banana ba likanezi, banana ba si ka likanela. Kona ha lu bata kuli luna, mina maluti ba ba ka yo ba maluti kwapili, lu mi luta kuli linzila za ku ba muteelezi sakata. Mwanana u swanela ku ba muteelezi sakata kuli a nope seo sa bata ku teeleza ku mutu yo ya mu bulelela. Kona mo ku inezi. Eeni. Kona ha lu fanga mutala niheba mwa sibaka, bale ba ba nyezwi, mu bonanga kuli haiba bale ba ba fumananga hahulu butata mwa manyalo, ki bale ba ba ezanga kuli muuna ha bulela ha u teelezi, u bata kuli wena u be wa pili. Kona lika ze tisanga hahulu butata sihulu mwa manyalo a mazazi a. Mu ka fumana kuli ha ba teelezi, niheba yena muuna, kikuli mwendi ha ili yena toho ya lubasi, u swanela ku teeleza ni yena. Cwale ha lu zi kutisa mwa kilasi, ki mina bo muluti, ki mina muuna fo mwa kilasi. Mu swanela ku bona kuli mwa teeleza kwa bana ba sikolo. Ni bona bana ba sikolo ba teeleze ku mina, kona bana ba sikolo lu ka ba beya kuli ki bona musali. Mi lika ze, ha ki kuli mwendi ki mutu fela a li muñwi ya zamaisa, kono ku swanela ku bonahala kuli lika ze za zamaelela. Niheba musali wa kona ku zamaisa sibaka ka ku teeleza ku muuna hae mwa mu bulelezi. Niheba muuna hae wa kona ku teeleza ku musalaa hae. Mi niheba mwa kilasi, kona ni mi bulelela lika ze swana inge zeo. Ni fa fela mutala. Mi ku teeleza ki kwa butokwa kuli mutu a be muteelezi sakata. Ehe, kona kuli ye ñwi taba kikuli butokwa bwa linzwi le ku teeleza ka butungi. Mu ka fumana kuli ku na ni ku talusa linzwi le ku teeleza. Mi ki ku teeleza cwañi? Mu ka teeleza cwañi? Mi ku teeleza kikuli ha ni sweli ku bulela fa, ni mina mu sweli ku teeleza ze ni sweli ku bulela. Mi ni mina, fokuñwi mutu ha bulela, mu teeleze mutu za bulela. Kakuli ku na ni ba ba eza kuli mutu ku kala fela ku bulela, mane inge mwa ziba za bata ku bulela, kanti ha mu zi zibi. Kona kuli mu swanela ku bona kuli mwa teeleza. Mwa teeleza mutu, ha ka feza, ni mina kona mu ka alaba ka mubulelelo wa na bulela. Kona lika ze ni bata ku mi bulelela kacenu. Mi niheba mwa tatubo, ha lu ka li seli ku ñola, kakuli mwa ziba kuli lu na ni likalulo ze ñata, ze ne za ku ituta. Mi ku teeleza ku teni kwateni, ku ñola ku teni kwateni, ku bulela ku teni mwateni, mi ni ku ñola kapa ku bala. Mwa bona lika zeo kaufela. Kona kuli lika zeo zi batahala mutu ya li muteelezi sakata. Bana ba bañwi, bana ba sikolo ba kona ku bala mwa kilasi. Sihulu bale ba litopa ze nyinyani, ku na ni bale ba mwa kona ku ba bulela kuli bala manzwi ao a inzi fa litapa. Ha bala fale, u swanela ku bona kuli ni bona banana ba swanela ku teeleza, bale ba bañwi ba ba inzi mwa sitopa seo, ni mina cwalo mu swanela ku teeleza. Mi ni mina ha mu bulela, banana ba teeleze. Mi yo muñwi mwanana ha bulela, ba bañwi ni bona ba teeleze. Kona taba ye lu bulela zo. Kona kuli mwa tatubo mu ñole sika kuli ku teeleza ki sika mañi, mi mwa kona ku talima mwa buka ya mina, mi haiba kuli ha mu na buka yeo, mu kone ku libuka ze ni ziba kuli za lekwa, za lekwa kwanu kwa kosi, ko mu iñolisize kosi ya mina, kwa IOL. Okay, mi taba ye ñwi kikuli, baituti banana ba swanela ku ziba litaluso za manzwi. Manzwi a inzi mwa libuka za bona kapa mwa modulu ya bona. Banana ba swanela ku ziba manzwi. Mu ka bona kuli inge mina fo ha mu ngile kosi ye. Kona kuli mu ka bona kuli buka ni buka, ku sa feza fela kalulo ni kalulo, mu ka fumana kuli ku na ni manzwi a ñozwi, a talusizwe. Kona manzwi a lu bata kuli mwa zibe ale, ni mina mwa zibe mwa buka ya mina mo. Kona kuli haiba mu ka yo luta bana ba sikolo, mu swanela ku bona kuli luli Bana ba sikolo ba mina ba kala ka manzwi. Mu ñola manzwi fa litapa. Mi manzwi a mo mu ñozi fa litapa, sa li manzwi a swana, hape mu swanela ku a ñola fa tukadi, kapa fa tuchati, kapa fa pampili kaufela ye mu bona kuli ha mu ka beya mwa kilasi ya mina, nihaiba ha mu siyo, banana ba kona ku bala fa litapa. Imi kona litaba ze mu bulelelanga ona zeo. Imi buka ni buka, ibe ya sitopa sa pili, mane ku yo fita kakai, kapa niheba, niha lu yanga kwa litopa ze pahami, mu ka fumana kuli libuka ni libuka zi na ni manzwi a tolokilwe. Imi kona manzwi a lu bata kuli ni mina mwa zibe, imi mwa module ya mina ye mu sweli, yona ye mu fiwanga. Imi ye ñwi kikuli, taluso ya taba ye, ku bala hamoho, ki mina bo muluti fo mwa kilasi ya mina. Ki sikamañi se mu ka eza kuli bana ba mina ba kone ku balanga hamoho? Kakuli ha ki kuli mwendi hesi mwanaa sikolo a li muñwi kona ya bala, kapa ba babeli kona ba ba bala, kapa ba bane kona ba ba bala, kapa bale ba ba ziba ku bala kona ba ba bala. Ha i konahali yeo. Mo mu swanela ku ezeza kikuli, bana ba mina mwa kona mwa ba beya mwa litopa-topa. Mi mwa litopa-topa mwale mwa ba beya bashimani ni basizani. Imi mwa kona ku ba bulela kuli mina ki mina ba sitopa sa pili, sa bubeli, sa bune, mane sa buketalizoho. Haiba ku na ni sitopa sa busilela, mwa bulela kuli mina ba sitopa sa busilela. Imi mwanana ni mwanana u swanela ku ziba ku bala. Mwa kona ku ba bulela kuli, fale ni ñozi manzwi a fa litapa. Fa litapa fa ku na ni linzwi le, muuna. Mwa li ñola muuna. Ha mu felize fo, ku na ni musali. Ha mu felize fo, ku na ni mushimani. Ha mu felize fo, ku na ni musizani. Mwa bona fo? Imi ha mu felize ku ñola fo, kona kuli mu swanela ku bona kuli manzwi a mwa balisa banana mwa kilasi ya mina kuli ba kone ku bala hamoho. Mi mu swanela ku bona kuli mwa balisa halalu, mwa li muuna, muuna, muuna. Banana ni bona kaufela bona mwa kilasi ba bala hamoho, imi mwa swanela ku bona kuli kaufela bona ba kutela ni bona muuna, muuna, muuna. Ha mu taha fa linzwi le, musali, ni bona banana ba ka li, musali, musali, musali. Banana ba swanela ku bala halalu, ku bonisa kuli kaufela bona ba sweli ku bala. Imi mu swanela ku talimisisa hande-nde-nde-nde, mu bone kapa kaufela bona ba sweli ku bala. Isiñi kuli ba bañwi ha ba bala, ba bañwi ba sweli ku bapala. Kona kuli fo luna lu ka bona kuli bo muluti ha ku na se ba ziba. Mu swanela ku bona kuli mwa kilasi ya mina, haiba ki ku bala, banana kaufela ba bala. Haiba ki a li muñwi ya bala, kaufela bona ba kuza, ba swanela ku talima ku yale ya bala. Cwale fa taba ya luna kikuli ku bala hamoho, ba swanela ku bala hamoho. Ya kona ku ba kuli ba kutela mina ha mu bulela, bona ba kutela, mi ba swanela ku bala halalu, kapa bona ba bala manzwi e mu ba lutile kale, kapa a mu ba luta ona fo. Kona taba ye lu bulela yeo. Mi kataba ka kañwi ka li, u tokwa ku ñola ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo, ni ku zwa kwahalimu ku ya fafasi. Mi taba ye kona taba ye ni bata ku hatelela luli, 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 luli. Mu ziba kuli kosi ya mina ye, mina ba sitopa sa pili, kapa ba MT1, ki mina mu swanela ku bona kuli banana ba ba swanela ku ziba ku ñola, mi banana ha ba ñola, ba kalela kwa lizoho le la nzohoto, ba swanela ku ya kwa lizoho la silyo. Imi ha ba ñola hape, ba swanela, fokuñwi ba kona ku kalela fale, fafasi, inge ba ñola, inge ba ya fa, ku kalela fahalimu, inge ba ñola, inge ba ya fafasi. Ha ku na mutu ya kalela ku ñola fa, inge a ya kwahalimu. Niheba ha ni ka ñola fa litapa, kapa ha ni ka ñola ona fa, kona kuli mu ka fumana kuli ha ki ona mo ku inezi. Ha ni ñola, ni swanela ku bona kuli na kalela kwa lizoho la ka la nzohoto. Kona lizoho la ka la nzohoto ona le, mi le kona lizoho la silyo. Mi na kala ku ñola kwa nzohoto kwa, inge ni ñola, muuna u eza sikamañi. Mi na kala kwa, na ya kwa lineku le. Ha ku na mutu ya kalela kwa lineku ye ku ya ka, ha ku na. Hape ha ku na mutu ya kalela fafasi fa ku ya kwa. Kona kuli na kalela fahalimu, inge ni ñola, inge ni ñola, ni ku to fita fafasi. Kona taba ya luna ye. Mi mina maluti, ki mina mu swanela ku bona kuli mu yo luta bana ba sikolo ba mina taba ye swana inge ye. Mi ku zwa fateni, niheba mina ne mu lutilwe kuli mutu ha ñola, u zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo. Imi kona taba ye ni bata ku mu bulela kacenu. Imi ha ni ñola, ni kalela kwahalimu, inge ni kuta fafasi, mane ku to fita fafasi. Mwa bona fo, kona taba ye li teñi. Mi taba ye ñwi kikuli, butokwa bwa ku keta makande a ku bala kwa banana. Okay. Ehe. Kona kuli ni ka kutela hape, ni ka kutela fa taba ye, Butokwa bwa ku ñola ku zwa kwa nzohoto ku ya kwa silyo. Kona kuli bana ba sikolo ba swana ku ñola, kona kuli pampili ya mina kona ona ye inzi fa. Kona kuli na ñola ku zwa kwa nzohoto fa, muuna u ya kwa masimu. Muuna u ya kwa masimu, kona kuli na ñola fa, ku zwa kwa ku ya kwa. Na kona ku zwa fa ku ya kwa. Imi ha ni feza hape, mu ka fumana kuli banana ba swana ku ziba, ha ni ñola na kalela kwapili kwale, inge ni ya fafasi, ni kalela kwahalimu, inge ni ya fafasi. Kona taba ye mu swana ku ziba, mwa ñola kwa, inge ni ñola, inge ni ñola, inge ni ñola, inge ni ya fafasi. Kona taba ye mu swana ku ziba, bana ba sikolo ba mina. Ku zwa fateni, butokwa bwa ku keta makande a ku bala mwa kilasi ya hao. I kona ku kilasi ya mina, kapa kilasi ya mina, kapa ya hao, kapa kaufela ye mu bata. Kona kuli, kona ni bata ku mi bulelela ye. Ha mu keta makande, mu kete makande a bunolo kwa banana. Banana, mu ziba kuli mu yo luta banana ba banyinyani. Banana ba banyinyani ha ba lati lika ze taata. Mu ka fumana kuli mwa ba leleka mwa kilasi ya mina. Ba ba na ku kutela mwa kilasi ya mina. Ha ba ka ya kele ba yelela. Kapa fokuñwi ha ba bona fela ki mina, ba kala ku nyema. Mu ziba kuli ha mu ka yo luta kilasi ya mina, ki mina ye mu luta lituto kaufela. Mu swana ku ziba kuli mwa talima fela fa timetable ya mina ku bona kapa fa se li ku bala, fa se li ku ñola, fa se li ku kandeka makande, fa se li ku opela, fa se li lipalo, fa se li Sikuwa, fa se li Silozi. Kaufela zeo ki mina bo muluti ba mu swana ku ziba. Ki mina mu ka yo luta kilasi yeo lika kaufela. Sina ni bulezi, kona kuli makande ao a swana ku ba a bunolo, a swana ku ba makande a makuswani, a swana ku ba makande a utwahala, a swana ku ba makande a tabisa luli, a tabisa luli kuli banana ba kone ku ziba hande-nde-nde-nde kuli makande a luli, luli, luli a tabisa. Mi yo muñwi ha sweli ku kandeka, bale ba bañwi inge ba fa lumenyo, kakuli na kona ku sehelela, ki ku fa lumenyo, kuli ba tabele luli. Kona kuli ha mu bona kuli niheba mina bo muluti mu sweli ku kandeka likande, kapa mu sweli ku bala likande, banana ha ku na niheba a li muñwi ya bonahala ku menya kapa sikamañi. Kona kuli likande la mina ha li tabisi, ha ku na ko li tabisa. Imi taba ye ñwi kikuli butokwa ya ku ba ni takazo ya ku bala ni ku ñola. Mu ka bulelela cwañi bana ba mina kuli ba be ni takazo ya ku bala ni ku ñola? Sina ha lu ka bulela mwa Silozi ona mo, mu ka fumana kuli buñata bwa batu ha ba bulela kuli, "Na ha ni lati Silozi, ha ni si zibi, mawe Silozi si taata hahulu," peto mu matela mwa Sikuwa. Ku yo fita mwa Sikuwa, kona mo mu ka yo ina mo, he si ku ñala fela ku zwa mwa kosi yeo. Kona kuli Silozi ki sika se si bunolo hahulu ku batu bale ba ba tokomela. Kono kuli na kona ku mi bulela kuli si bunolo, kono si bunolo ku bale batu ba ba tokomela. Haiba kuli ha mu tokomeli, mu ka fumana kuli si taata maswe. Kona buñata bwa batu ba ba swaneli ku mata mwateni. Imi taba ye ñwi ye ni bata ku mi bulela kikuli, sina mu ziba, ko kwa hae ku luna, ha lu ya mwa mahae buñata, ha ku na bo mu ka fumana ba ba bulela hahulu Silozi. Mwendi bale ba ba inzi kwa mukulo wa nuka, ni kona ba ba bulela Silozi. Kona mu ka fumana kuli ku banga hahulu butata kuli ha mu to fita Silozi, ha mu bala, ha mu zibi ku bala Silozi, ha mu ñola, ha mu zibi ku ñola Silozi, ha mu ñola, inge linzwi le, ku ñola, ha mu ñola kuli ku ñola. Mwa bona kuli ku ñola i na ni kaswayo. Mu sa siya fela kaswayo kwa, kona kuli ha i sa li linzwi leo. Cwale ba bañwi kuti ona zeo za kaswayo za kataza. Silozi mane na ni mwa Silozi si kataza maswe. Kona ha ni bata ku mi bulelela fa kuli Silozi si bunolo kwa batu bale ba ba itukiselize. Ha ku na mutu mwa kona ku draivela mota ku yo zwa fo yona ko mu si ka ituta zona. Kona mu bona kuli buñata bwa batu ha ba matisi limota, kakuli ba palelwa ku bala kabuka kale, ha ba feza ku ka bala, kona kuli ba itute ku matisa mota. Ha ku na mo ka matisa mota haiba u si ka itukiseza, u si ka bala buka yale, kona ba file kabuka kale. Mi kona taba ye ni bata ku mi bulelela, niheba mwa tatubo, tatubo ye ye taha, ni mi file lika kaufela, ki mina mu ine fafasi. Na ziba kuli i ka ba nako ya masimu, kapa cwañi, nako ya ku kutula, kapa nako ya ku nata mbonyi, kapa ya ku nata mabele, kapa sikamañi. Kono mu swana ku beya kuli, kona mwa Bible wa ku ñozi kuli, sika ni sika ku na ni nako ya teñi. Eeni, ku na ni nako. Mu beye nako ya mina. Ku na ni nako ya ku seha, ku na ni nako ya ku lila, ku na ni nako ya sikamañi. Kona ni bata ku mi bulelela fa luli kuli mu beye lika za mina ka ku ya ka nako. Haiba kuli nako ye ki nako ya ku bala, mu bale. Nako ye ki nako ya ku itukiseza tatubo ya taha, mu itukiseze. Isiñi ku ya fela kuli haiba ki Silozi, si ka yo mi supeza kuli ki Silozi, mi mu ka yo siyala. Mi taba ye ñwi kikuli, taluso ya ku lata ka ku ikupulela, imi butokwa bwa teñi. Imi ku ikupulela ki bale batu. Ku na ni batu bale ba ba eza kuli mu bata ku tabela, ku ikupulela, ni mina mu be se siñwi, inge ki mina bo muluti ba ba luta sitopa seo. Lwa ziba mazazi a, mwa kona ku ba ba balalu maluti ba ba luta sitopa seo, mwendi ki sitopa sa bubeli kapa sa bulalu. Kona kuli ni mina mu be ni muhupulo wa mina mo mu bata ku ezeza lika za mina. Ni yo muñwi ni yo muñwi a be ni muhupulo wa hae. Imi ha mu ka fa banana, kono lika ni ha mu ka ba ni muhupulo wa mina, li ka swana ku swana. Haiba mu luta ku bala kwa banana, ni na na kona ku luta ku bala kwa banana, mo ni bonela kuli mwendi ba ka utwa, yo muñwi ni yena ku na ni mwa zibela. Kono inge ili tuto ye swana ya ku bala, ibe tuto ye swana ya ku ñola. Isiñi ba bañwi ba eza kuli banana ba sa li ku fita mwa sitopa seo, ba sa li ku opelela fela lipina, kapa ba sa li ku balelela fela, ha ku na se ba ñola. Mu ka fumana kuli maluti ba bañwi ba beya lika za bona hande. Imi ye ñwi kuli bunde bwa ku ndefaza muñolelo o munde o bonahala hande. Imi kona taba ye lu bulela yeo, niheba mina bana ba sikolo ba ka. Mi taba ye mu swanela ku eza kikuli, mu swanela ku bona kuli banana ba ba ni muñolo o munde. Imi ha mu ba luta litaba ze za kuli litaku za A, B, C. Kona kuli mu bone kuli banana ba ñola hande. Ha mu ka ñola apple here, apple here, mu swanela ku bona kuli mwa ñola, imi fa mu to beya kuli bana, fa C mwa kona ku beya ca. Mwa bona fo? Kona kuli lika za mina swanela ku bonahala hande, nde, nde, nde. Banana ba swanela ku ziba fa A, ba ka bupa linzwi mañi fa A ya mina yeo. Fa B, ku ka zwa sikamañi. Fa C, ku ka zwa sikamañi. Mu lute banana muñolo o munde, o bonahala hande. Kona kuli banana ba mina, haiba inge ba sa ñoli hande, mu ka fumana kuli ku ka ba ni butata. Mu ka fumana kuli fokuñwi ku banga ni nto ye, kona mu ba bolanga kuli ku na ni buka ye bizwa kuli ki muñolo. Muñolo. Kona kuli banana ba ba ituta ku ñola, ba swanela ku bona kuli ba ñola lika ze swana inge ze. Mwa ba luta ku ñola hande, nde, nde, fa nto ze swana inge zeo. Imi ha ba ñozi fo hape, banana mu swanela ku bona kuli ba ñola hande. Ba ñola mwa mibamba ye milalu, ba ñola M cwana. Ee, kona kuli i swanela ku bonahala kuli luli, luli ya bonahala, banana ba ñole hande, ba itute kaufela bona, ba ñole fa mibamba ye milalu, kona ba ka ñola hande, nde, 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 nde. Kaufela bona ba ziba kuli ha lu inzi mwa sitopa se, lu ñola mwa mibamba ye milalu. Ha ba taha mwa sitopa se siñwi, mwa ba luta ku ñola mwa mibamba ye mibeli. Ha ba fita mwa sitopa se siñwi, mwa ba luta ku ñola mwa mubamba u li muñwi. Mwa bona? Kona lika zeo mo zi inezi. Kona ni luna, ha lu sweli ku mi traina fa, lu sweli ku mi luta fa, kuli ni mina ze lu bulela fa, mu zi ise kwa bana ba sikolo. Ha ni sepi kuli ha mu ka yo fiwa kilasi ya mina, mu ka ba ni butata, haiba inge mu ituta lika ze swana inge ye. Mi taba ye ñwi kikuli bunde bo ba ituta ku fumaneha, kuti bunde bo baituti ba fumana ha ba ituta ku kandeka makande ki bunde mañi? Banana ki batu ba ba tabela lika ze tabisa. Ha ba lati lika ze sa tabisi. Ibe mwa kilasi ya mina, kapa ki mwa kilasi ifi, banana mu swanela ku bona kuli mwa ba fa kuli ba kone ku kandeka makande a tabisa. Mi ka mutala, inge kakande ka ka swana inge ko ne ku na ni kulu ni shakame. Mi mu swanela ku bona kuli, luli, luli, kulu ni shakame. Mu ziba kuli ha lu bulela za shakame, batu kaufela ha ku na ya sa zibi kuli shakame ki kafolofolo ka ka talifile hahulu. Imi kulu, sina mu ziba kulu kuli za yona kaufela ki ku zamaya hanyinyani, ku zwa fateni, i bonahala kuli mwendi i shimbile hahulu mushimbo o bukiti. Kona kuli shakame n'a tabile hahulu, imi ne ba matela ku ya ka wina ki mañi, ya ka to fumana mupuzo wo ki mañi. Imi makande a kaufela a fumaneha mwa libuka za Mupahamelo 1, Pahamelo 2, Pahamelo 3, ze ne ba ñozi bo Mbala. Kona kuli libuka ze kaufela, kona mo ku fumaneha lika ze swana inge zeo. Mi fa na mi bulela kuli, luli, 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 ha mu keta makande, sina yeo ne likande ne bata ku mi bulelela. Shakame n'a hupula kuli ki yena ya mata hahulu, imi se ba kala ku mata ni kulu. Shakame a mata luli, ha talima, ha ku na sa bona. Imi a yo yema mwa kota, a bona kuli kulu ha koni ku ni fita na. Ha se ka yemi cwalo, se ka ikutwa ku ozela, se ka lobala kafolofolo kao ka nga shakame. Ha se ka lobezi, kulu yena a to fita. Inga a zamaya ka bunya ona cwalo, inga a mata ka bunya ona cwalo. Mane kale a yo fita kale. Ha se ka pasumuka fo ku talima-talima, kulu ha koni ku fita. Kamba ne mu utwile ha fita fa? Kanti kuli wa fita fo, na fitile fela hanyinyani, a si ka eza lilata kapa ku bonahala kuli u fitile fateni. Ha ka mata ku mata lubilo luli ku yo fita, ku fumana kuli ku lukele sa inzi kale. Ne ka nyemile hahulu, ni ku komokwa hahulu kuli hape u fitile cwañi. Mwendi kamba ne ka matile fela ne ka si ka yema. Kona makande mu swana ku kandekela bana ba sikolo ao. Cwale kamba ki wena no ka eza cwañi? Kele ki ne mu mata ni yo muñwi, mu ba babeli. Wena ngo ziba kuli yo ki yo mukima, ha koni ku ni fita. Mi mutu yo yo mukima ikela a to ku fita. Wena u ka eza cwañi? Banana mu ka bona ba bañwi ba ka, "Ni ka nyema hahulu, mane lu ka natana, mane ni ka lwanana, mane ni ka eza sikamañi." Mwa bona? Kona ze ba tabela bana ba sikolo, ba bata ku bona makande a tabisa ale. Imi mu ka bona kuli mane ba ka seha luli, ku seha luli, kuti, "Mu bone Shakame, ye, ha si ka wina, Kuluku yena na winile." Mwa bona, niheba lika ze swana inge zeo, hape ha ba ya fande fale, mwa kona ku ba fa lu ba bona, wena ki wena Shakame, wena ki wena Kulu, ha mu mate lu bone. Kaufela ya ka wina, i ka ba Kulu, kakuli ki yena na winile. Kaufela ya ka siyalela, i ka ba Shakame, kakuli kaufela makande a swana inge ao, banana ba ka tabela luli. Isiñi ku no lilisa banana, kilasi ya teñi, banana ba taha ku mina, ba sweli ku lila, mu sa li ku halifelela lili, mu sa li ku yo zwela kwa ndu. Kona kuli lika zeo kapa ne ku na ni kwa ndu ha mu to fita, ki ku taba luli, mu bonise sishemo. Mu ka fumana kuli ha mu to kena fela mwa kilasi, twa mu matela, kapa kaufela ka ka mu bona, ka mi matela, kakuli mu na ni sishemo ni banana. Mi sika se siñwi kikuli, sisupo seo si bonahala kwa banana haiba ha ba si ka utwisisa hande kapa ha ba si ka utwa hande. Kona kuli mu ka fumana kuli banana haiba ba si ka utwa hande se ne mu bulela, niheba mina bo muluti be ne ba ezize kosi ye, mu ka bona kuli sifateho si cincize. Sifateho si cincize, imi mu ka bona kuli mwanana yo inge ya komokwa, kakuli ha ku na sa utwile se ne mu bulela. He se foñwi wa saba ku buza, kuli, "Ha ni ka buza bo muluti ba ka ni nata." U ka ina fela ona cwale inge komokile. He se a ka fita fande kona a ka buza yo muñwi, "Bo muluti ne ba bulela sikamañi?" "Oh, bo muluti ne ba lu kandekela kakande ka Kulu ni Shakame." Cwale yona cwale nkela a ka mu kandekela likande kaufela. "Oh, hape kiñi ona u si ka buza bo muluti?" "Ha, ni sabile hahulu. Bo muluti bale ba halifanga hahulu. Kapa ne ni hupula kuli bo muluti ba ka ni shapa kakuli mwendi ne ni sa teelezi, kanti ne ni teeleza, ne ni sa utwi ze ba bulela." Mwa bona, u swanela ku bona kuli ha mu feza ku bulelela banana kakande, mu buze-buze tupuzo, mu bone kapa ku na ni ba bañwi ba ba utwile. Ba ba si ka utwa fale, mu kutele kakande hape, ha ku na ya hanisa. Mi kona lika ze ni bata ku mi bulelela kacenu. Kona kuli ki kona lika za butokwa zeo ze mu swanela ku tokomela mwa kosi ye ya sitopa sa pili, imi lu bizwa kuli ki Mother Tongue Literacy and Development 1. Imi ki MT, ki DPP and stroke DJP, MT 1. Kono litohonolo ze nde ku buitumelo ku mina ba sitopa sa bupili, kapa ba ba eza kosi ya pili. Lu itumezi.